Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś poradza się z Wami trafić. No przód to Wam chciała powiedzieć, że Was bardzo przeproszam, że ostatnio z Wami nie była. No ale widzicie, mnie też łapnął ten pieroński koronawirus. No toż tak widzicie, że ja tak do końca to ja nie godą tak jak do porządku, no ale także chcę powiedziała, że dziśki to już muszę do Was coś pogodać. No toż chwila pogodumy. A co to dziśki będzie? A będzie o takim czymś, to już się domyślocie, co to będzie. Bo dziśki je niedziela palmowo, to wiecie. No i już chcę tak myślała, co to też wam będę godać, nie? I tako jedno fez fajno ślązuczkami powiedziała, że ją muszę wam powiedzieć trochę o tej palmie śląskiej. No ale wy wiecie, że jo je psycholożka, no toż jo by nie była sobą, jakby ją też trochę o psychologii, bez tuż, że to ta palma, to też o psychologii tradycji trochę też będzie. No ale pierw to ja wam powiem richtig o tej palmie. Otóż widzicie, że to je tako śląsku palma i ona je inszo niż tako w tej reszty całej Polski, bo tam to mają też to mają te takie bibułki, jakie tam kwiatki, jakieś takie rzeczy, a to je tako śląsku palma, ona je zielono najczęściej. No i co to tu je, to zależy od tego, kto też na tym Śląsku mieszka. Ale tak, musi we takiej palmie być coś zielonego i to je, u mnie to był najczęściej bukszpan. No i też takie baśki i one są, bez tuż, że one są wiecznie zielone, no to je takie życie, cały czas, że to jest nowe życie. Tu ją tam wrażała jałowiec i jeszcze są takie roztumańte rzeczy, które się do palmy wrażało. No moja babka to tam wrażała tak, to jest święto Jonka i one się tam wrażały bez tuż, że święty Jon to był ten apostoł, który stał pod krzyżem, nie, który nie uciekł, no toż to jest święto Jonka. Tu są wieprzki i one są na pamiątka cierniowej korony, no bo one mają igły, nie? No i jeszcze tu je taką czerwoną wierzba, ona jest czerwono jako krew, no i to je na pamiątka tego, że Chrystus za nas krew przelał na krzyżu. No i taką palma, roztomańte były te palmy w różnych miejscach, no i co się z nią robiło, no to wy wiecie, co się robi za palmą, nie? Bierze się taką palmę, idzie się do kościoła na wielkie, albo tam na jaką inną msza, no i się taką palma święci, nie? Zaś się przychodzi do domu, no i potem taka palma była albo nad drzwiami powieszona, albo za oknem, a to też zależało od tego, kto mieszka. A jeszcze było takie co, że z takiej starej palmy to zaś robili takie małe krzyżyki i je potem wrazili w różne miejsca na polu, nie, co by one te pole chroniły. No i to tak to u nas tu na Śląsku wygląda. A od tej tradycji i po co nam tak właściwie, co by my te palmy mieli i inne roztumańte tradycje. Na co nam taką tradycja je? Patrzcie, rozumieli. Jakoby tak było, że my mamy cały czas takie samo życie, to by było nudne strasznie, nie? Je także je normalne życie i potem przychodzi coś innego, nie? Na przykład święta. No i na początku pierwsza rzecz to je, że taką tradycja jest na to, co byśmy wiedzieli, że to, co teraz się będzie działo, to jest co innego niż te nasze normalne życie, nie? Że to jest takie coś ekstra, jakieś święto, no i do tego święta to my mamy jakąś specjalną tradycję, no toż my wiemy, że jaką mamy taką palmę, no to już będzie, za chwilę będzie niedziela palmowa, no i za chwilę będą święta, no już wiemy, że będzie coś takie ekstra, nie? Zaś na co są też jeszcze tradycje? Patrzcie, ta palma jest taką zieloną i jak kto popatrzy, a się zna, to wie, że ona jest ze Śląska, nie? Jak ja z taką pudę, to wszyscy wiedzą, ja to jest dziołcha ze Śląska. A zaś tam kajś indziej, to ona ma te wszystkie tam baśki, roztumańte bibułki, jakie takie. No i oni wiedzą, aha, ta palma to je, a tam ze Wielkopolski, a ta je ze Lwowa przyszła, a ta ze tam nie wiem kąd. No i to wiedzą ludzie, że te tradycje to są z danego miejsca na ziemi, na świecie, czy w Polsce, czy z danego regionu. I one nam
Rostomili pokazują, że my są stąd, że my są ze Śląska, czy tam z jakiej innej miejscowości, czy z jakiej miejsca na ziemi. Taka tradycja, ona nas tak łączy i ona nam pokazuje, że my wszyscy, które mamy te podobne tradycje, to my są z jednego miejsca. I ona tak dało nam takie poczucie, że my są razem z takiej jednej miejscowości, czy z jednej krainy jakaś, nie? I też, patrzcie, to, że my se możemy takie palmy porobić, albo potem na święta jakieś jajca pomalować, albo co, to je też nam dało, że my możemy być w takiej społeczności, nie? Razem możemy być. Że my mamy coś, co wszyscy wiemy, jak to się robi, nie? I wszystkich nas to łączy i my też mamy taką radość z tego, że my są razem, nie? Nawet jak my wyleziemy z tego kościoła z tymi palmami, no to ktoś tam będzie ze sobą godał, ktoś tam pójdzie, ktoś na jakiś łobiot, ale my już wiemy, że świętujemy coś razem, no i my są razem, nie? Bez to, że my mamy taką tradycję. No i jeszcze roztomili, takie roztomajte tradycje, to one są też na to, co by nam tłumaczyły roztomajte rzeczy, nie? Świat, żeby nam tłumaczyły. No i też, żeby przypominały tako, jako te roztomajte rzeczy tu w tej palmie mają przypominać, nie? Łomynce Chrystusowej. No to już tak samo we roztomajtych tradycjach też jest, że mają nam roztomajte rzeczy ze historii albo z roztomajtych innych rzeczy przypominać i też tłumaczyć. No a tak poza tym to jeszcze te wszystkie tradycje są fajne, one są po prostu przyjemne, nie? I to jest fajne, że my możemy się też tak bawić, a nie ino tak ida do tej roboty, wróca z roboty, zaś pójda do roboty i takie to by było to życie bez sensu. A jak mamy jako tradycja, tak raz do roku, albo co to, my na to czekamy, my się tym cieszymy i to jest fajna rzecz, że takie coś jest. No, to sztela już wam dziśki nie byda, nic więcej go dała, bo już też się zmachała, bo już ani tak godać nie potrafia. Także dziśki to się z wami już pożegną, pomachą wam, no i zaś to się zobaczymy, to już będą święta. No toż pyrsk.